aborokio bechi skuru kure sub county ya Kenyanya niko bachengeirwe asibo iko basabire kubwaterana n'ibyombe ao kubakonya asogusira amagimabo kurwa ensemo ya borokia niko basabire abayibori kubarenda abana babo engakiye yo mutimoko umutambe Kolia rero ntole no mogoko buna bali mu sub county ye asenge gwetere kiombe gitu kia Kenya sub county ntuwa bwate AGM annual general meeting ya bali mu baito bonsi ase kiombe kia rero ntole ase kiombe gitu kia Kenya sub county ntole no mogoko and we are very much happy. Efe agwerie ne bwate chinguru nande tokanya bali mu bonsi be sub county na bande kurusiko batuchoini asenge njongo konyere ngakieri abantu ba ogosojo omoitanyorere mechando abeko mokonya boronge igona we nurture talents for the children so abana baito abayiboli babakonye baba materials kijiganeri ibintu biri biganeri bya sports na amasomo kawese ngenje CBC era about competence based curriculum mokonya abana babaito elinde ba excel as kiagara buna bono tole rusa abana baito igo bale chipara abana baito basoira se kirachi nyinge moroche amangana agenderera aba ibuli bachandeka bakanyoro busikali abana bagasoa lakini asengencho yebinta abana baito bechore tomubere binde banyule yagera bayigitali bakairana eneri bagabuno mogusito gusiria totanyole igaba ibuli mwensi munabali mutwateranira twabasabire tokongera abana matukaya igayerusa bere yaito abayiboli asimole ntete ko batebinga abona igane chinga chirusa tole ntete ko batenga abana abaisike tu abayete go chinga chirusa nonye kerere enta enene iga ngosteba nga aso wanja kwino tolendera abana baita abaisike na tu abayete bale buya bakoirana nande chiskuru kara chuko gurushana ole nande bairane bale muna barenge igonya sawo itubo buya tiga bakonye kero togenderete ko kurwanirira obwene bwa abana abaisike nona abana bamura bonsi